Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora báiyain de zedún niki awaz dór, onora beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onorare zetodin foijjonto hók right no fai, etodin foijjonto koumor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi báiyain, mocuwara hoó diba, beggúnottú diya fore. Allaye hár demakor mazé hondilla golai diye, yían hoói no faribo. Toi mocuwara ziyán goríba, yían zodi hókkor uore goródde óile, yían ebadotor bútore cámil óibo. Zodi behókkor goródde óile, dilor kotá, mukkor kotá goródde óile, yíanor uore Allar laánot óibo. Yían báfa foribo. Aziya ekkán ekkán faiba, lombor ekkán, lombor 1 or mazé Tunkin gán, Tunkin zibá niki hoór, híba faiyó de deikkó né? Zibáye ham goijjé, toi alhamdulillah, Allah taala yíanor duara manúic íba zodi musolman óile, manúic íbare jonnotor Ferdous ma zaga douk, fura koumolla ham goijjé de, bái híbare. Íte uggúa de asé, besa kina goríbolla dalalor dalal ówa. Ítara óilde Tunkin, íte óilde dalal. Nur Solimar dalal, Daktor Inusar dalal, zin zedún asé, iriya bura bura bolot ókkol zin asé, híinor dalal. Tóile íte goijjíl de, ek torikare goijjíl. Torika hían tar hían kobul no goré. E duniyait faiyé de hondilla, Ruáingga koumor dalal, Ruáingga koumor bútore. Bormar dalal, Ruáingga koumor bútore. Yían duniyait fai felaiyé. Toi lasor mazé duniyai aleme de asé zani felaiyé de hondilla, ín duk awaz de hían. Toi besa kina gorédde yían duniyai zani felaiyé, koume buzi felaiyé. Dusra lombor mazé, ziín niki rifujir mazé RSO ye maijjé, RSO ye eén gorér, RSO ye eén uón gorér, héen hoiyóre ziín niki awaz nelar, iín hát duara gorédde, Ruáingga tabbe dalal ókkol ziín niki bar mulukor mazé lidaror nam, Ruáinggar namor mazé lidar kualar, iíne gorédde yían thiañ diyóre. Iín gom gorí báfa foribó. Kiyólla gorédde, hítarar bútore elómdar beggún. Ruáinggar ziín niki Bormí selom foijjé zedún asé, híin beggún tarar fúañti. E tabbe dalalor hándan zibá niki asé híbar bútore. Ziín de asé oinno fuain zodi elómdar uçédde óile hítara zer fuain de, zer fuain diyóre tarar bútore gorí féle. Ar kessú elómdar uçédde óile híbare thiañ foicá diyóre híbare tarar uzu gorí féle. Aijja héen goríyoré tará beggún elómdar ókkol beggún dec bidec ói giyé goi, Ruáinggar mosala yían hól gorí no fare fán. Hé torika loiyóre tará giyé diya dec bidece. Mor báiyain ókkol, yá ziín niki rifujir mazé RSO, ARU, folana, dosana gurup ziín niki banar, iín óilde bar mulukor mazé besa kina gorí gorí háilde manúic iínoré duniyai izzot ma dórer. Tuáñra edún edún thiañ loila, thiañ iín keén goijjó? Toi zettót ma dórer, ítara háribar zu nái. Hóde añáttu uggúa farti asé, folana farti. Uittottu uggúa farti asé, añáttu folana farti. Uittu dosana endilla endilla asé, un fartir nam diyóre tará fura koumore de asé, duniyair koumore de asé, sobban dibolla uggúa torika banail diya. Rifujir mazé RSO, RSO, RSO ye marer, folana ye marer, dosana marer, héen hoódde beggún asé tarár dhaháit ókkol. Tóile báiyain, RSO táito buliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyttú uçá no foittó. RSO no tónor duara, honó farti no tónor duara, e Moge adde Bormar hókumote tuáñrare jenosaid goijjé de 2012 mazé. Farti zodi táito buliyóre no faittó. Toi iín goráiye de hone? E Ruáingar dalal ókkol hín loi beggún loi mili hagos fanna gorí, age zendilla dui tin mottor rifuzi accíl, héndilla rifuzi banaiyóre, jenosaid gorí rifuzi banai golai baiccór mazé imbesile golon. Kiyá tará de beggúne imbesile félaiye? Bormar hókumote tuáñra endilla MP boni faribá, folana faribá, dosana faribá buli tará imbesile félaiye. Bangali boni oró de asé, Bangali boni, Bama Muslim, Mema Muslim boni oró tará passport banaiye. Tui gorí félai baade fura koumore de asé, imbesile óiyoré bedicitta banai, decór mazé gulam banaiyóre rakíbolla tará uggúa kontrol loil. Híba háçai no fare. Duniyai buzí faijjé. Ítare yad asé ki nam hoó, RSO bóle, Islami Mahaz bóle, ARU bóle, ín ki? Hín hoçé ekka deháito hoó ze tarare. Tuáñra ziín niki foisá di diyóre awaz diya baiyó rifuzittún, RSO buli hoi, Islami mas buli hoi, hé? Yaru buli hoi, ziín niki tuáñra de asé mujahedor nam di fura koumore dúha diyó, dhahaiti goijjó, suri goijjó, bodmaci goijjó. Wallahil azim, ankorib thaimor mazé tuáñrar hácor hondilla dekíba. Kintu thiañ di goródde, thiañ diyóre abas dódde, thiañ di abas di, fartir nam di, tuáñrar lidar boniyóre fura koumore dúha dibolla, fura koumore nesniti sára goríbolla, tuáñra uggwá torika banaila diya. 8 bosór foijjonto ARSO, ARSO, ARSO nam dila. ARSO hoçé asé? ARSO táito ARSA ttu uçá no foitto to. Honó farti nái de hétolla. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat uththí de. Beggún ADB keén golar de hétolla. Tuáñra hodún fura koumore dúha dibolla ziín abas diyó, onora fartir nam diyó dim, zodi basi faro de óile, mor namot uggwá kuñror nam, mor namot mazé uggwá kuñror nam diyó more, kuñr buli hoiyó more. Eçé honó farti nái. Farti táito Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá no foitto. Kiyá fura koumor hókolla tíyai de íba farti. Aijja farti íba no táito, tuáñrar halot hondilla óito. Yián báfa foribó. Hétolla dúha buazi goijjíla de hín, batfari goijjíla de hín, beggún ekkán ekkán zahir óibo. Yar thúnkinir yián zahir óiye né? Tuáñrar hín zahir óibo, aste aste aiyér thaim. Hán naggane dúha di koumore, tuáñra besa kina goródde, koumor holla besódde. Iín Allar de asé gozob tuáñrar uore ankorib thaimor mazé incáallah dahá zaibo. Iín felai dibo goi torika. Honó farti nái eçé. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, híbattú 50 gurú nille, hín asé de. Honó farti nái. Honíkka zodi fartir nam dóijje de óile, tuáñrar hácor ki ó dekíba muúntu. Zedún koumor dhahaiti goijjó, manúic maijjó, hín beggún tuáñrar gar uore aibó. Ankorib thaimor mazé incáallah. Suddir dhahait ókkol. Koumore zulum gorí duniyaittún de asé ki na hoó, duniyaire dahái dahái, hé, ARSO asé, ARSO, ARSO, ARSO íba en goijjé de, on goijjé de, beggún foicá di diyóre tuáñra abas diya faiyó de. ARSO táito buli aijja decór bútore no goilto né. Untú rifuzi tó hodún thaine thune loi zaiyóre óre de asé Mog bagire besór. Hín sák gorí duti motto hótom gorí felaiyé. Suddigga suddir bolotor fuain ókkol, tuáñrar demak hoçé? Hé? Tuáñrar demak hoçé? Allaye tuli loi giyé goi. Nuri demak diya náki tuli loi giyé goi. Gadár demak asé diya. Tuáñra duniyaittú ziro boni giyé goi, fura koumottú ziro boni giyé goi. Ruáingar elomdar hoddin. Allaye beggúnore hedayet douk, báiyain. Iín hotá hoitó mone no hoó. Bordac no óiye ar hoitó mone hoó foredde. Ar uggwá Mole Hanif uggwá iya goijjíla. 6 bosór, 10, 20 bosór eçé besa kina óiye, jihad buli hoó, jihad buli hoó. Lasor mazé de asé, Ruáingga koumore bóle elóm diyé de, iya elóm besór diya. Elómor namor mazé. Suddir bodmac ól. Kiyór elóm diyé de? Tui yó bagi, elómo bagi. Tor dec no fati ki elóm? Zedin dec loiba, hedin elóm añára zetówa mone hoó etówa gorí faribá. Ingilíc lekót diba, lekí faribá. Urdu lekót diba, beggún gorí faribá. Mocuwara gorí, murubbi ókkole ziyán hoó, híyan loiyóre tuáñra gorí faribá. Ehón iya kella elóm maro. Ar honó surot nai de besa kina goríbolla. Félai diyo goi torika. Din cíko, dini elóm cíko, duniyair elóm Ingilíc cíko. Híyar baade ar kessú nai. Mok fonná fúta no goríba. Mok fonná fori beggún tabbe adde dalal boni giyé goi de. Yián Arkan hoó de Ruáingar dec. Ruáingar fonná fóddo fara foribo. Ehón no, dec loi baade. Zin fonná foribo. Buziba de in munafek. Te hétolla hoóidde báiyain, onora Ruáingga koumore duha di fartir nam diyóre dhahaiti goródde, yián Allar, tuáñrar uore Allar laánot hámaká aibó. Kiyá mujahéd hoó de híine dhahañti nogoré. Tuáñra aziya baár mulukor mazé besakina gorí hái, duniyai izzot maátta felaiyé. Eé? Fathi banaiyó de, dhahañt tuli tuli manúic mari mari. Óde ibá hone maijjé, RSO maijjé. Ó, niki RSO fathi asé de. Héng hoibálla né? Tuáñra fathi táita buli, mujahéd zodi tákita, ekzone ekzone maramari nogoittá. Ki ham tobe yián, kiyór ham yián? Yián nobiwala ham. Nobiwala hamor mazé ken dhahañti gorá, koumore, miskin ókkolore zulum gorá. Ki hontú faiyó tuáñra? Hétolla onorár Allar dase laánotor gondha tuáñrar uore ankore thaim ma foribó goi. Sobor goró. Sobor goró. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army, pak jamaat de yián duniyair mazé sobut ói giyé goi kiyólla? Tuáñrar nafak hodún híba hítarar fisali foijjé de, hétolla. Fakor fúañti nafak táke. Allar nobire, Allar nobi Mokka Córif hondilla accíl. Rois ókkol accíl de híine, híinore kiyólla nobuwot no de Allaye. E gadár fuain gadá ókkol. Tuáñra añára president boniyum, añára dhoóñr manúic boniyum, tuáñra gorib manúic. Eé? Borabor. Zendilla niki Allar nobire setail, e héndilla ódode tuáñra duniyair mazé dekíba. Kiyólla tuáñrattú iman nái de tolla tuáñra no dekór de. Hé hotálla dhoóñr manúic ende boni no fare. Foisá loiyóre dhoóñr manúic boni no fare. Foisá loiyóre dec loi no fare. Larái goríyóre dec loi no fare. Allattú diya foribó. Tuáñra ziín gulamiyot sóor, Allar azab tuáñrar uore foijjé diya. Uitare en marer, Mog bagi marer, ong gorer, heng gorer, ín beggún azab. Tuáñra zodi sóiyi óita, tuáñrar mati no faittó. Córom sára hotá. Eé? Hodún murda hodún tuáñrare marer hoilé, í murda hoiyé de no Allaye, Allah, Allar Rosule. Nafak hodún zodi tuáñrare zodi nafak bana di, nafak bana dóile, tuáñrar dóil manúic tákiya forer. Eé? Beggún táki de goi. Tuáñrare aré maruk, ín Allar azab. Ínor mazé ferecani fúta gorí no faribá, afsus fúta gorí no faribá, góror dóile gunágar óiba. Tuáñrare zendilla marer héndilla zodi tuáñra zodi boni no faro dóile, tuáñrar dóil manúic mari felok. Cótkara 90% tabbe boni roiyó de. Hétolla Allar laánot tuáñrar uore foijjé de. Sóiyi ói zagói. Zedin sóiyi ói zaibagói, tuáñrare honíkka mari no faribó. Dhahañti yó dhahañti gorí no faribó. Tuáñra Bangladecor mazé zin goródde ín tuáñra banaiyó de dhahañt. Cáicta munafeke banaiyó de. Haramkur ókkole banaiyé de, din sára ókkole banaiyé de. Partir nam dódde. Ín dhahañt gorí tuáñra barat, barat goró de. Ín torika félai diyó goi. Zedin sóiyi óiba, hédin zobine dhahaibó tuáñrare. Bormáttu añáráre hók diya no foribo, ín añárar zobin yián. Tará félai kiyólla giyé goi? Tuáñrar zobin de tolla. Tará genocide goijjé, tuáñrar zobin tuáñraró giyé goi. Te tuáñrar zobin tuáñrare banai dibolla fura duniyai saádde. Tuáñra héçe de asé, dhahañt banaiyóre tabbe bonibolla, gulam banaibolla, ziíne soór. Ín kiyamotor dino tuáñra koumor lidar boni no faribá. Yián yad raikkó. Yián yad raikkó. Zodi tuáñra dinor uore aiyóre nobi ola ham mazé sáñt di koum boni, zodi tuáñra zodi ham goittá, tuáñrare añárar matár taj banaitam. Ín duha félai diyó goi. Duha no tórai no faribá honikka. Allar waste Toba gorí, musolman ói, musolmanor gurufot mazé golo bái. Tóile kamiyab óiba.